Manipuri wari pambi senena tabiribo pumnamakpu taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamagta maringi phungawari masa anidang mathang khudol damjari ahanbagi phungawari asigi maming lairabi mama masa hairibo phungawari si hana taminarasi thaina mamangaida khul amada yamna lairaba imung ama lairamki imung ase nongmagi sara tanduna hingjaba imung ama oiramki karigumba pot kharadang kaithelda jonjaraduna cheng khara wanjaba aduna makoigi punsida thaudang oijarakpa imungni imung asigi nupi ado angang anauba chenba maramna angang ado puraduna kaithel kaba takhirami mathanatana turoi ngamloi kafai na chachaba ngamjarakpada ngairiba machanupi ado poraduna mama masado kaithelda sing yonanaba chatki lairaba kauba haibasidi nungaiba imungi mawong matau ado kaidongnungdasu tamba ngamjade numitugi pukhinaba kaithel pot langjaringaida ataidi mathang hana chalamkhiduna mama masa ado khongwai amatasu yaudana kaithelgi lamsang lakhirami singgi lamdadi kaithelgi mafam ado sangkhibana kaithel pot oina sing mapun porakpada mama masa ado waman khrabada lama khangda potharami nupi aduna kokthakdagi singbundo thakibaduga loinana singbundugi manakta macha nupi piklibi adubu manangandagi tharaduna thammi nupi aduna mayung handokhige haina mafamdudagi khara chathokiduna akutpa mafam amada mayung hek hankhiba adugi tanja adumaktada akutpa saruk ado pathokhiba makhai singlomdagi khangaudana chentharakhiba ising aduna mama macha ado turel adugi wangma oisinkhare nupi ado phana kanna lantho haunanaba honajakhi adubu chawkhraba turel ama oikhiduna khudak aduda imaishona ising chawkhrabada mahak lanthokhinanabagi upai leijakhidare pikliba masanupi adusu khom lamkhalakpagi yamna kanna kablakhibado mama aduna su turel dugi wangmadagi tarakhi mama masa ado una aram khorangba kongnaba khomlang inaba yadana wangmadagi yengnaraduna mama masado thamoi sokna kapladuna laina khirami masanupi aduna mamabu kauraga torel wangmagi torbanda turoi ngamloi kapna satli mamana masabu torel wangmadagi yenglaga masana mabu kaukhibagi khonjel tamna taraga magi thamoi ado puba ngamkhide masana mamabu kaukhiba ado taraga mamana isa tesa imasu asida lairiye naha kablaganu isadi khom lamlamlagani imasu khangi adubu imagi be matesa ima isagi marakta sauraba torelgi isingna khaidoktuna thambi kharene imagi be ma nahak pu kaplaganu imagi thamoise puba ngamdarene mama amadi masanupi ado torel dugi wangmada yengnaraduna kapna torbanda matam sangna chatnaramlaba matungda masanupi aduna magi nahumpi adubusu thanamdana koising singduna kapna chacharamba ado mamana mabu nungsidraba male magi aram khorangba kokhananaba mamagi upai leitraba male angang aduna khalakladuna pikliba nupi masa ado mamada aroibagi khonjel oina imana nasa aibu nungsidraba male imana nasa aibu nungsidrabanina nasa aibu saubiganuko haina khonjel amana mamagi mana kongda yohalamlaga nupi masa ado magi nahumpi maring londa madugi fi ado langphai kawi adubu yungna sangna segai jaraduna fi machet sing aduna magi masa oina sajaraga nupi masa ado usek oina nuwa haina khonglaga atyaromda paikhat khre nuwa nuwa haibagi arthadi
Ima, ima, ima haibani. Nupi masa aduna onkriba usiek adugi maming adudi maringlonda nuwa haiba usiek jat ama umangda lairiba asini. Usiek asina khongbasu nuwa nuwa haina adum khongliba asini. Mathangi aroibagi phungawari masa sigi mamingna khunbu sagaigi poktabi masa ama haibasini. Thaina mamangaida khunbu sagaigi nupa amana nupi ama lauraga yum palamki. Sahi khara matai manau laiminaramlaga nupi masa ama poklamduna mama ado sikhare. Sahi amagi masa nupi adubu thanamduna sikhraba sahi ahumgi matungda nipa aduna nupi ama laudaba yadaba matang oiduna mana nupi ama laukhirami. Mapana nupi ama laurakhiba aduda masa nupi aduna mama makni haibagi wakhalda yamna nungaijaramki. Sahi ama hek yauraklaga akonba nupi adunasu masa nupi ama pokhare. Nupi adunasu ahanba nupi duna poklamba nupi masa adubusu mahakmangna pokpani haibagi mawongda yamna nungsina nauyok naukolakhi. Sahi ahum maridi asumna lairaklaba matungdagidi poktabi masa nupi ni haibagi seranaba wakhalgi paring sagatpa horakle. Adubu nupi masa aduna asumbagi yathang hiktoktaba yathang ngakpa haibi angang oibana magi mafamdagi aranba saruk poktabi mamana phangba ngamlaktrabada nongmagi numitadi poktabi mamana phau ase loina ngasi suramdaba yade. Masibu loina suramdrabadi nahak ngasi di yum asida lairamba sugya yaroiko haina lamgi mum akangba luk ama pik thanna thangdokpiramlaga pamda thabak suba satki. Mamagi yathang kiman khiduna nupi masa ado phau suba nganta hogjarami. Poktabi mama aduna phauni haiduna thambiram khraba mum akangba ado sumbalda hapladuna suba hauki. Mapum ama phaubasu yana sikhaiba ngamdraba mum adubu sumbalda nupi masa aduna sugaiba haibasidi sangsarda oithoklaroidaba thausilni. Nupi masa aduna phanakanna sujai adubu mumgi maku ado amata phauba khoghanba ngamkhidare. Numiti tasilakhigadawre. Karam taushira ima laklagani. Imana aibu phau luk ase loina suramdrabadi yumda lairamganu hairamki. Ai karam taushira haina magi wakhal yamna wasilaklabada mahak upai leitrabada mamabu kimankhibadagi nupi masa ado sa amagi sayol lauraduna lamsa onthokhiramle. Poktabi masa nupi aduna onkriba sa adudi sawom haina khangnakriba sa asini. Sawom hairiba sa ase haujiksu khunbu hairiba sagaigi mi singna sadana namung naduna maring jati marakta lainariba asini.